Пурнӑҫ улшӑннӑ май чӗлхе те улшӑнмалла. Ҫӗнӗ сӑмахсем хушӑнманни чӗлхе пӗтсе пынине пӗлтерет. Чӑваш наци конгресӗ ҫумӗнчи ваттисен канашӗ те чӑваш чӗлхин орфографине улшӑнусем кӗртесшӗн. Кӑткӑс ыйтусене тишкерме Чӑваш Енри паллӑ та сумлӑ таврапӗлӳҫӗсем, чӗлхеҫӗсем, ҫыравҫӑсемпе ӑсчахсем наци библиотекинче пуҫтарӑнчӗҫ. Ҫавра сӗтел йӗркелекенсем пӗрремӗш хут мар чӑваш орфографи ыйтӑвӗпе пухӑнаҫҫӗ. Вырӑнӗ-вырӑнӗпе унта ҫитменлӗхсем тата йӑнӑшсем те пур имӗш. Сӑмахсене вырӑсла куҫарнӑ чухне йывӑрлӑхсем сиксе тухаҫҫӗ, ӑнланӑвӗсем пӑтрашӑнса каяҫҫӗ. Ҫавра сӗтеле йӗркелекен Виталий Станьял малтанхи орфографи правили патне таврӑнма сӗнчӗ. Тимӗрҫӗн пуртти мӑка ят панӑ докладра вӑл тӗплӗнрех хӑйӗн шухӑшӗсене ӑнлантарса пачӗ. Ларӑва хутшӑнакансем ҫак темӑна татса пама Патшалӑх Канашӗн председательне Юрий Попова ҫыру ярса пама йышӑннӑ. Николай Егоров, филологи наукисен докторӗ, ҫак шухӑша хирӗҫ тӑчӗ. Ҫакӑн евӗр ҫырупалан Патшалӑх Канашне тухни мӑшкӑл пулнине ҫирӗплетрӗ. Чӑваш чӗлхеҫӗсене эсир шанмастӑр. Шӑпӑр. Эсир чӑваш чӗлхеҫисене шанмастӑр пулсассӑн ярса парӑр Мускава чӗлхе институтне, хоть вырӑс чӗлхе институтне, хоть любой чӗлхе институтне. Вӗсем экспертиза туса паччӑр. Чӗлхеҫӗ чӗлхе ҫинчен ҫавӑн пек нихӑҫан та ҫырма пултараймасть. Вот пирӗн вӑл проблеми, орфографи проблеми вӑл пушӑ вырӑн, сӑмах хушши. Тӗрӗссипе каласан вӑл пушӑ вырӑн ним ҫукран, ним ҫук ҫӗртен тавлашу туса пыратпӑр. Ларӑва хутшӑннӑ пӗртен-пӗр чӗлхеҫӗ Николай Егоров чӑваш орфографине ытларах шкулта вӗренекенсем валли хатӗрлени пирки астутарчӗ. Сӑмахсене уйрӑм ҫырасси пирки ҫине тӑчӗ. Анчах Чӑваш конгресӗн ваттисен канашӗ ӑна хирӗҫ пулчӗ. Ӑнлану ҫукран Николай Иванович профессор ҫаврасли хушшинчен тухсах кайрӗ. Лару малла тӑсӑлчӗ. Ҫак ҫыру пирки ман шутпала Патшалӑх Канашне ҫӳллӗ шайпа тухмалла. Наци конгресӗ урлӑ. Хай кунта тапратрӗҫ. Пӗрремӗш конгресра тапнӑ Ҫавна аса илсе конгресӑн президиумӗ е пысӑк канашӗ ҫӗнӗрен тапратса тухмалла. Вӗсене хускатма ҫак ҫыру килмӗ. Халь калани. Ку ҫыруна конгресс президиумне хисепне мар, Попов патне те ямалла, республика хаҫатне те ямалла, вулаччӑр тесе, тата тӗпчев институтне те ямалла. Чӑваш чӗлхине шкулсенче вӗрентме пуҫланӑранпа ун орфографи правилисем час-часах улшӑнса пычӗҫ. Сӑмахсене пӗрле е уйрӑм ҫырасси те пӗрмай шухӑша ярать. Кунта ӗҫлеме коллектив кирлӗ пулать. Шухӑшлакан ученӑйсем ҫак ҫӗнӗ орфографине ӑна пӑхса тухмалла. Вот Николай Иванович калать, пӗрле те уйрӑм пек, вит-ха вӑл капла мар вит-ха вӑл. Чӗлхере чӑнах та ун пек ҫырмаллисем те пур, исключенисем те пур, ҫапла ведь? Эсир каланӑ мӗнрех палӑрчӗҫ вӗсем? Ҫӗр сӑмах терӗ ҫӑлтӑрпа панисем. Вӗсене те шута илмелле. Унта пур. Вӑл капла пулма пултараймасть. Или уйрӑм, или пӗрле тесе. А тӗпрен шухӑшӗ ырламалла шухӑш. Вӑл кивӗ, вӑл кивелнӗ вӑл, вӑл ӑна чӑнах халӑх тӑшманӗсем ҫеҫ тума пултарнӑ. Сӑмахсене уйрӑм е пӗрле ҫырас ыйтусӑр пуҫне ҫавра сӗтеле хутшӑннӑ ӑсчахсемпе тӗпчевҫӗсем чӑваш алфавитӗнчен вырӑсла саспаллисене кӑларса пӑрахмалли пирки те калаҫрӗҫ. Анчах ку ҫӗнӗлӗх тӑван чӗлхене чухлатмасть-ши? Эпир вӗреннӗ вӑхӑтра ҫӗршыв сӑмаха пӗрле ҫыраттӑмӑрччӗ. Родина тетпӗр ӗнтӗ ӑна. Вырӑсла шухӑшланипе теҫҫӗ, хӑшӗсем калаҫҫӗ. Ҫӗршыв. Анчах та ҫӗрӗ-шывӗ пулсассӑн уйрӑм ҫырмаллаччӗ. Ман шухӑшпа ҫапла хӑнӑхнӑ. Ҫавӑн пек хӑварсан аптрамалла мар пек туйӑнать. Ҫак саспаллисем вӗсем чӗлхере юлмаллах, мӗншӗн тесессӗн вӗсем пулсассӑн эпир вӗсене хамӑр буквӑсемпе тейӗпӗр, паллӑсемпе, сасӑсемпе ҫырсассӑн вӗсем кулӑшла пулса тухаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫав Ж, З, Б тата Г саспаллисем вӗсем алфавитрах юлма кирлӗ чӑвашӗнче. Чӑваш орфографи ыйтӑвӗ хальхи вӑхӑтра ҫивӗч тӑрать. Ӑна виҫӗм ҫул каяллах чӑваш чӗлхин комиссийӗнче те ҫӗкленӗ пулнӑ. Кӑҫалхи ятарлӑ тематикӑллӑ ҫавра сӗтеле хутшӑнакансем те пӗр шухӑшлӑ пулмарӗҫ. Эппин, ҫитес вӑхӑтра тепрер канашлу пуҫтарса ыйтусене тишкерессе шанатпӑр. Республика кӑларӑм валли Светлана Ликимова, Евгений Анисимов.